dia dengan referensi apa yang dia tangkap dia getarkan, kemudian nyampe nang alam sekitar. Dari alam sadar digetarkan Victoria nyampe nang alam bawah sadar, kemudian memberikan asumsi masukan kepada alam tidak sadar, limbic system, dan beralih neokortex dari tingkat sport. Kon tak ajari tasawuf modern, gak klenik aku ngajari. Pewayangan dari Nabi Sis alaihissalam. Nah, Nabi Sis ini anak Nabi Adam, pengganti Habil. Dulunya memang Habil ini kan calon nabi ya, dan terbunuh oleh Qabil ini tadi. Akhirnya keturunan yang ke-23 itu Sis alaihissalam. Nabi Sis ini yang punya anak Said Anwar sama Said Anwar. Nah, uniknya dari Said Anwar itu melahirkan berupa cahaya, yang Said Anwar itu berupa manusia. Said Anwar ini yang akan menurunkan para nabi-nabi di Arab. Said Anwar. Terus Said Anwar ini yang menurunkan orang-orang Jawa di sini. Nah, ini orang-orang Jawa ini makanya disebut Sang Hyang Nur Cahyo. Ceritanya begitu di kitab Pamujan. Sang Hyang Nur Cahyo ini punya anak lagi disebut Sang Hyang Nuroso. Sang Hyang Nuroso punya anak lagi disebut Sang Hyang Ning. Sang Hyang Ning juga punya anak lagi disebut Sang Hyang Atunggal. Sang Hyang Menang. Sang Hyang Menang punya anak lagi disebut Sang Hyang Atunggal. Sang Hyang Atunggal ini cerita wayang purwa loh Pak. Cerita loh. Sang Hyang Atunggal ini tidak punya anak Pak, tapi dia megang telur Pak. Dia nyabot telur itu dipecah. Kulitnya itu diberi nama Isworo, putih telurnya disebut Ismoyo, kuningnya disebut Siwo. Nah, dia berada di dataran Mahameru itu ya, konon Semeru mungkin ya. Nah di situ, akhirnya satu saat antara putih dan kuning telur ini bertengkar. Mana yang duluan? Bisa jadi kulit itu karena putihnya menggumpal itu. Kata Sang Hyang Ismoyo itu tadi, kan dulu namanya Sang Hyang nah, daerah Narang sini Sang Hyang Narodo, nah, Sang Hyang Atunggal Jagat, Sang Hyang Indro, Sang Hyang itu kabeh namanya Sang Hyang. Ya istilahnya nek saiki ngomong itu Tuhan Allah Siti Jenar, Tuhan Allah Kalijogo, Tuhan Allah Kudus, Tuhan sanes Tuhan. Nah itu zaman dulu itu diartikan Sang Hyang. Nah akhirnya gelut Pak, 40 hari 40 malam itu tanpa ada bisa menang antara kulit dan putih telur yang menjelma jadi itu manusia. Karena tidak bisa menang itu tadi, akhirnya Sang Hyang Atunggal itu bapak itu mudun Pak. Iki lha opo ae, adike meneng wae wong karena adike iku sing di bawahnya mereka kakak-kakak ini, yang kuning telur yang Sang Hyang Siwa. Nah ini akhirnya bapaknya bikin unen-unen daripada gue ngerusak alam. Nah, itu loh ono gunung anu batu gas namanya. Makan gunung itu. Jikalau kau mampu memakan dan melepaskannya lagi itu gunung, maka kau berhak atas kayangan Mahameru. Oke, Sang Hyang Isworo sing dugi kulit niku mau buka cangkeme, Pak. Wah, gunung itu dipangan, Pak. Wah, ora tutup Pak, ora kuat ndlower disebut toko Pak. Nah, akhirnya Sang Hyang Ismoyo iku mangan Pak, plek mlebu gununge bleng. Ora iso ngetokke meneh sebut Woro Semar. Nah, Bodronoyo. Karena rupane do cacat, terus disabdo. Kowe ndampingi para-para angkara murka toko. Dunungno nang bener. Nggih, kowe Bodronoyo, kowe kudu ndampingi para jiwa-jiwa satriya. Nah itulah Semar akhirnya randuwe anak nunduke para jin-jin yang disebut Gareng Petruk Bagong. Ya, itu dari golongan korin dari jin itu. Nundukkan itu. Akhirnya terpilihlah Sang Hyang Siwa. Nah karena Sang Hyang Siwa merasa, ini singkat cerita ya, merasa bangga dengan adanya itu tanpa pertempuran dan lain sebagainya karena sempurna kuwi mau. Akhirnya dikei lembu putih sing ayu sing indah sebagai tunggangane. Nah, lembu kuwi disebut lembu Andini. Andini iku sing iso mabur iku dadi dekne Siwa iku mesti nak nampak mabur nanti iku nganggo lembune kuwi mau. Nah, biyen nundukno lembu Andini iku angel karena memang ngene sobone nang kayangan iku.
Akhirnya Sang Hyang Siwa iku nyipta kowe aja ngomong sembarangan nek durung sempurna kan ana lembuan iki. Akhirnya nyekel kene niku kene berontak iku wabot akhirnya nyabdo tangan papat iku mau tok bae nyekel sikile iku papat. Dadi Sang Hyang Siwa iku duwe tangan papat iku. Ya banjur duwe anak jenenge Bathara Brahma, Bathara Indra, Bathara Bayu, Bathara Wisnu wae mau sedulur papate teko Siwa kuwi mau jenenge Dewa Bayu, Dewa Angin, Supya. Nah, Bathara Brahma iku dewane sing dewa air, carane ngono kan Brahma ae. Macam-macam sing dibelate papat iku mau. Sing paling merusak alam dan iso merantasi semuanya Bathara Wisnu. Dan setiap angkara muska dimanapun berada itu Bathara Wisnu itu pasti turun dulu. Konteksnya pada masa itu akhirnya pewayangan dimusnahkan sama Allah itu. Nah, karena itu kitab Kauliyah terus ditimbulkan suatu kitab Kauliyah pada peradaban Nabi Nuh yang terbaru. Makanya pada masa Nabi Adam dan Nabi Nuh durasinya 10.000 tahun. Dan pada masa Nabi Nuh sampai sekarang masih 7.800 tahun. Belum 10.000 tahun, masih jauh. Ya antara Nabi Muhammad sampai sekarang 1440 tahun. Antaranya Nabi Isa sampai sekarang 2020 tahun. Nah ini tahun Masehi. Sebelum tahun ini Nabi Isa disebut SM sebelum Masehi. Nabi Nuh ke Nabi Isa 1000 tahun, berarti ditambah sekarang ini 3020 tahun. Nabi Sulaiman. Sebelum Nabi Sulaiman, Nabi Yusuf ke Nabi Sulaiman hampir 1000. Nabi Musa ke Nabi Sulaiman 1500, Nabi Yusuf ke 1800 tahun. Kalau ditambah 1800 tahun ditambahi 2000. Nah, antara Nabi Ibrahim dan sampai sekarang ini 2500 tahun sebelum Masehi ditambah 2000 berarti 4500 tahun. Nabi Ibrahim sampai sekarang belum ada 5000 tahun. Nabi Ibrahim ke Nabi Soleh sekitar 1000 tahun, Pak. Jadi Nabi Soleh pun ke Nabi Nuh hampir-hampir sekitar 1800 tahun, masih 7800 tahun. Belum ada 10.000. Dan manusia zaman Nabi Adam sampai sekarang ini 10 kali manusia sekarang. Kalau 7 miliar berapa? 70 miliar. Mau dikiamatkan dijadikan cuma 8 orang. Ceritanya itu begitu. Jadi konteks pewayangan, wayang Purwo itu terjadi antara zaman Nabi Adam sampai Nabi. Jadi kalau menurut Sokrates, Plato, Aristoteles, Aristokrates sampai Iskandar yang Agung itu peradaban itu disebut peradaban Atlantis yang berada di sini. Setelah itu musnah, baru kemudian Nabi Nuh, peradaban utama, peradaban Sumeria. Peradaban Sumeria sempat bertahan, kemudian peradaban Mesir kuno, peradaban Persia, sampai Arab. Nah, jadi namanya peradaban manusia sama sekarang. Sistem bangunannya juga berbeda-beda. Jadi dulu itu orang-orang yang sakti ini orang-orang yang pinter-pinter terbang. Nah, jadi nak wong biyen didokok saiki yo heran, wong saiki didokok nang biyen iku yo heran, Pak. Ngene. Saiki ku ono alat pemicu rudal, apa namanya? Tembakan jarak jauh. Peluru kendali rudal. Nak biyen iku pasopati ngono. Iku panah wae iso meledak biyen. Wah, energine menggumpal dari reaktor nuklir hebat. Saiki mengenal Sukhoi F-16. Nek biyen mengenal Gathotkaca sing mabur nganggo kotange kuwi nang. Ayo. Nggih, peradaban Atlantis itu makanya orang-orang Atlantis itu iso mabur-mabur, Pak. Di manakah Atlantis ini? Ibu kota Atlantis inilah yang dibangun di Kalimantan sekarang ini. Mau jadi ibu kota kita ini. Ini ibu kota Atlantis. Yang disebut Ayodhya Pala itu India Timur.
yang disebut Ngalengkodirjo itu Sri Lanka, ngene Rahwana itu. Yang disebut Hastinapura itu India, Pak. Yang disebut Ngamarta itu Jawa. Makanya di hutan Ngamarta ini hutan Kandoko, dulu ini hutan Kandoko, alas Kandoko. Ya, Pandhawa 5 itu dibuang di sini, ya alas Kandoko. Itu mulainya terus kemudian dibabat bikin iri orang India. Dulu itu masih belum dibatasi air, Pak. Dwarawati itu nggone Krisna, Dwarawati, kerajaan Dwarawati iki Bali, Pak. Itu nggone Krisna. Baladewa kakange Krisna kuwi kerajaane Mandura. Makane wong Madura kuwi, ya Madura kuwi. Mandura ya. Mandura. Makane nek kowe man wayang nang gone kono, Baladewa kalah ngamuk wong Madura, Pak. Iya. Baladewa kalah kotok kok Baladewa watake wong Madura ngono kuwi. Soalnya leluhurnya itu. Leluhure kuwi ya, leluhure kok kotok wisan ngono kuwi. Pringgondani iku di Grojogan Sewu iku. Tawangmangu. Iku Pringgondani. Nggone Wonosemar iku Gunung Bentar Magelang, ngene Wonosemar iku. Gunung Kidar. Gunung Kidar. Biyen disebut Bukit Bentar. Terus pertama kali tanah Jawa biyen diinjakno sikile kuwi karo iki ada beberapa versi baik itu yang mengerucut ke pewayangan sama itu. Makanya alas yang pertama kali dipijak menungso nang kene iki disebut Purwa. Purwa ki kawitan pertama kali Banyuwangi. Makanya dijakno kawitan. Kerajaane Ngamarta ki alas Ketonggo, Pak. Ngawi. Kerajaan Ngamarta itu dulu sebelum dibanjirkan. Di manakah sekarang perang Brontoyuda Jaya Binangun? Padang Kurusetra. Di mana Padang Kurusetra itu? Di delokno nang ngene negara Kertagama kuwi tempat porose banyu. Saat itu supaya gede-gede domili nang ngene. Kalau dilihat di Google Map hanya ada tempat muara air yang paling hebat itu cuman kalau dilihat di Google Map itu di Bromo. Jadi Padang Pasir Bromo itu tempat Padang Kurusetra. Makanya di malam-malam suruh begini kalau Anda ke Bromo malam merenung begini pasti mendengar dentingan pedang. Karena alam paralel. Dulu saya sering membuktikan itu. Apa bener ya? Budal rono ngerasa aku itu tuh dino baru ngerasa gitu. Di sini ada tempat. Jadi saya mendetail itu, makanya Sokrates itu seorang filosof Yunani yang dia juga seorang nabi. Sokrates mempunyai murid Plato. Plato mempunyai murid Aristoteles. Aristoteles mempunyai murid Aristokrates. Aristokrates juga mempunyai murid Iskandar Agung. Itu 100 tahun sebelum Masehi, sebelum Nabi Isa lahir. Itu nabi semua, Pak. Makanya 224.000 nabi termasuk Siddhartha Buddha Gautama. Watin, wazaitu, waturisinin, wabaladil amin. Jadi watin demi buah tin, orang yang pernah duduk di buah tin itu Buddha. Wazaitu demi bukit zaitun yang orang pernah bertahajud di sana, yaitu Nabi Isa Nasrani gambarkan. Terus waturisini demi Tursinai, tempat di mana manusia pernah berbicara dengan Allah, yaitu Nabi Musa Yahudi. Wal baladin amin, orang yang masuk di dalamnya selain agama tersebut tidak boleh, yaitu Islam. Nabi Muhammad tadi menyatakan Allah itu kan watin, watin, bezaitu, waturisini, wal baladin amin. Itu kadang-kadang mengarah kepada suatu agama. Kayak Buddha. Itu ada di muka bumi ini tadi. Makanya Plato itu kenapa Sokrates itu menyatakan bahwasanya ada peradaban yang maju dari manusia zaman sekarang ini, yaitu peradaban Atlantis. Orang kita menyatakan peradaban Wayang Purwo. Ada beberapa dekade Wayang Purwo itu. Masa lalu Wayang Purwo, Asuna Sosrobalu, kemudian Sri Rama, terus Grup Barata sampai Prabu Udayana.
Itu. Makanya siapa namanya Sunan Kalijogo saat di Kendalisodo itu bingung. Ada serat linggung yang menyatakan kebingungan Sunan Kalijogo. Pada saat itu Sunan Kalijogo itu menjadi wong agung menak, Pak. Saat dalang dia, mendalang, kemudian dia berada di suatu bukit yang disebut Kendalisodo. Di Bukit Kendalisodo itu dia ketemu orang ganteng kesasar, Pak. Ditakoni, kowe iki tekon ndi? Aku ki kerajaanku ki Ngastina, Pak. Loh, kok iso Ngastina? Leluhurku ki teko Ngamarta. Loh, kowe iki sapa to? Aku ki jenenge Prabu Udayana. Lah kowe ki anake Parikesit to. Parikesit iki cucune Arjuna kuwi to. Loh, iki piye to, bingung. Makanya Sunan Kalijogo ono serat linggung karena bingung. Lah kowe kok iso mlayu nang alam kene iki piye? Ampuh, aku menurut wisik Sang Hyang Widini sing iso bebaske aku balekke nang alame kono kuwi minangka aku wong sing iso nyekel, wong sing iso macake Jamus Kalimusada. Wis ra ono Jamus Kalimusada ki saiki 2 kalimat syahadat. Ayo, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu iku bali. Iku biyen sing nyekel pakdemu sapa? Puntadewa. Ayo, wis aku sing nyekelke 2 kalimat syahadat iki dununge urip. Ya Sunan Kalijogo mikir iki piye to? Nang pewayangan sing maune alam cerita kok yo muncul nang kene iki piye? Ternyata alam ki pararep. Yo Sunan Kalijogo berkunjung nang kono. Nang kono itu ada suatu jiwa, ada suatu orang satria yang tidak pernah diketahui asal usulnya. Dan satria tersebut bisa memenangkan dengan orang sakti manapun, termasuk titisan Wisnu sekalipun yang disebut Arjuna Sosokbrahu. Siapakah orang sakti tersebut yang tidak diketahui keturunannya? Dan kesaktian orang tersebut unik, yang tidak dimiliki zaman pewayangan tersebut. Dan itu diceritakan di negara Kertagama sampai Sutasoma. Siapakah orang tersebut? Rama Bergawa, yang pernah mengalahkan. Nah, kita akhirnya mencurigai bahwa dimensi waktu itu Sunan Kalijogo masuk menyamar menjadi Rama Bergawa itu. Nah, ini kan masih dugaan-dugaan nih, kayak Nabi Khidir itu juga menyamar di setiap masa ke masa, yang mana uniknya dia mengatasi peristiwa-peristiwa yang tidak bisa diatasi oleh manusia. Apakah betul itu, Gus? Sejauh benar tidaknya kita cuma diberikan Allah untuk meyakini sebagai kekuatan landasan iman, dan semuanya itu juga punya pegangan. Kalau apakah sama-sama kita tidak pernah hidup antara ustadz satu dengan ustadz lainnya di zaman tersebut, hanya meyakini aja. Kau meyakini yang di Arab sana karena berdasarkan suatu dalil dan hadis. Kita meyakini semuanya itu hanya berdasarkan suatu dalil juga, tapi yang disebut bukan hadis tapi prasasti dan dinasti. Baik itu yang berupa sifatnya kitab-kitab kuno seperti Pararaton, Sutasoma, negara Kertagama, dari Prapanca maupun Putantular, semuanya kan berlandaskan itu semua. Dan mereka orang yang bisa menembus alam lah, yang mana unik. Jadi, wah gak cocok Gus ini. Saya ingin wong podo gak uripe nang masane gurung karek yakine piye. Umpama aku tak omongi nang arep apa kejadiane para sahabat Nabi ku bener. Loh, menurut hadisnya bener, aku menurut negara Kertagama ya bener, padha-padha ngono. Tak padha-padha gak uripe nang zamane kok kakean cocok. Jadi mung karek diyakini sebagai landasan kekuatan iman kita. Nek wong Jawa iku ya pernah unggul di saat itu ya. Dunia ini mengenal Superman. Dunia dulu juga mengenal Gatotkaca lho. Padha wae ya. Otot kawat balung posi kulit tembaga ulu dawa cukuku waja lho. Senjata apa wae lewat. Ngene Gatotkaca. Dulu di pewayangan mengenal Sengkuni.
sekarang pun juga mengenal Amin Rais. Aku ora ngomong Amin Rais ngono lho. Nah, dulu kan aku ngomong ngono. Pak Cilopo itu direkam. Tak rungu. Citra Sanguni. Sangel wis sangel. Nah, itu ibaratnya ngono, semua masa itu ada. Semua masa ada. Dulu kan ada apa ya? Nabi Gede, terus ada lagi Krishna. Sekarang ono Cak Nun. Oh, kan ono biyen ono Wisanggeni, saiki ono Gus Ampon. Lah ngono. Wis padha wae ya. Sopo sing wani buka wedalan ya Sang Wisanggeni. Sopo sing wani nglabrak gugat kayangan ya. Oh, biyen niku nang buka rahasia ngono kailo. Kailo terus dari Wisanggeni, munggah Wisanggeni. Wah, aku sing budak. Mosok pengetahuan iki dewa tok sing ngerti. Mosok kiai tok sing ngerti. Wah, budal. Kabeh makhluke Gusti Allah. Jadi indahnya kalau kita belajar tentang peradaban manusia. Sejauh benar tidaknya kembali kepada keimanan dan keyakinan kita masing-masing. Sama pun juga kita belajar sahabat para nabi, juga belajar nabi sejauh pada iman dan keyakinan masing-masing. Cuman jadi lucu lah, wong Arab sing bukan kelahiran kita aja kita mau mempelajarinya dengan dalil dan leluhurmu dhewe gak gelem kowe. Nah, lucu ae awake. Itu semua landasannya, Pak. Makanya kalau kita belajar pada orang-orang guru-guru tua, landasannya kita akan bijak menyikapinya, Pak. Belajar dari yang sudah ada, karena dari yang sudah ada sebetulnya itu suatu peristiwa dan kejadian itu tidak pernah terjadi secara kebetulan. Karena suatu peristiwa dan kejadian itu terjadi karena ada peristiwa yang mendahulunya, itu pasti. Pasti hingga kita bisa tadabbur di sini, oh begitu, sekarang begini. Oh no lah. Biyen niku mengenal, Pak. Saat Hastinapura itu dicekel Pandu Dewanata. Adil. Nah, pegawai Nabi Yusuf saat itu sing nopo ra iso dadi ngono karena dekne dadi pegawai. Yo gara-gara Resi Bisma kuwi ra gelem kawin. Karena mesake karo keturunane Barata. Akhirnya dari Pandu Dewanata iku dikekno wong sing utama to. Sapa kakangé Destarata. Ibu Gandari ku aku menang lomba iku sakjane milike Pandu. Berhubung kakangé kuwi mau to. Moko Gandari iki dikekke yo kecewa, lho aku kok dikeki bojo sing utuh. Melok ditutup. Pandu sing golek. Pandu sing golek dalan. Pada intinya anaknya kepuyo-puyo. Anaknya Pandu Pandhawa 5, Destarata anaknya daging didak-idak dadi 100 iku Kurawa. Ngoten cerita. Dan itu terjadi di mana? Hastinapura lan daerah Ngamarta sini. Berarti sik kesawaban ya iya. Ya iki nak tadabbur lho ya oleh percaya oleh gak. Indonesia mbiyen berjuang atas nama bangsa negara itu Bung Karno, Pak Melayu ya apa. Mari ngono saking kepingine slamet kabeh kekawinan bojo kuwi mau supaya nyelametke bangsa Indonesia iku mau dititipke karo Destarata ning utama-matane. Jane bojone ora utuh, ayo banjur ditutup. Kira-kira ibu presiden kedua ini. Coba presiden kedua.
rajane sing teko ningrat kan Budi. Ada di melu ditutup. Kurawa. Ujunge dibuang lah anake Pandu kuwi nang ngene. Mlayu-mlayu. Ujung-ujunge ya akhirnya direbut meneh karo Puntadewa, anake Pandu meneh. Ya kuwi Arjuna Nakula Sadewa kabeh Pandhawa 5. Ujunge ya kanggo Megawati ya merentahno meneh. Jadi aku lah ngomong tidak ada suatu peristiwa itu terjadi secara kebetulan, pasti ono sing mutlak. Nah, makane mau nak nang pewayangan iku Astinapura iku ono Sengkuni, aduh Harmoko koyo kira-kira. Empu sih. Tapi sih jelas nggak tahu aku sih disebut lagi. Nah, kuwi maksud kowe disebutin pokoknya gak aku. Itu jelas tuh. Iku wis ono, sawap-sawap iku ono. Waktu perang Brontoyuda iku Kresna ora melu perang, Pak, tapi melu nuturi. Ternyata Kurawa iku kalah karo Pandhawa 5, mudhunlah 5 pahlawan reformasi. Buyung Nasution. Oh, lha iku. Nah, aku lah ngomong, suatu peristiwa dan kejadian tidak akan pernah terjadi secara kebetulan, tapi ada ikatan rantai suatu peristiwa yang mengikut sertakan. Itulah theory of everything, teori segala sesuatu. Enak ini ngeplek. Disinilah Sri Aji Jayabaya mencari. Moko kena aro iku kita panidulangane Jongko Jayabaya kuwi iso ngramal. Sesuk iki ngene bakalan. Sesuk iki ngene bakalan. Paling tidak dalam kumpulan jamaah aku iso ngintip sapa sing dadi Dursasana. Sapa sing dadi Arjuna. Dursasana nak lumbung ngene wis nyingkre saiki karo gajahe Asuratama kuwi. Wis nyingkre wong iki bisa. Nek lumbungan ngene. Lah ngomong. Didik dan strateginya itu yang hebat. Berurutan itu semuanya itu. Iki ngaji lho hadise kanggo pulone awake dhewe Nusantara sing kaya iki. Monggo nak biyen niku ayate iku kaunia didukke rukun yang diberikan Allah kepada kita ya tetep Pancawarna 5 iku mau kekuatan. Maka dulu itu didukno lah suatu ayat kaunia. Ayat kehidupan. Apa? 5 iku Pak nak nyekel iku 100 Kurawa 12. Puntadewa sing nyekel Jamus Kalimusada. Banjur kauliyae berupa kalimat dan bahasa Arab disebut syahadat. Dua kalimat syahadat. Puntadewa sing nyekel Kanjeng Nabi Muhammad. Secara tajali didampingi karo wong sing keren hebat, Bimasena. Puntadewa iku duwe kuku Pancanaka Panca 5 naka kesekten salat 5 waktu, Pak. Lho, wis iku kauliyae Raden Arjuna gawene tapa, Pak. Nek nang rukun Islam poso, Nakula gawene sedekah, Sadewa gawene ziarah. Lho, srambangane zakat dan haji. 5 iki kekuatane sok ngantem Kurawa sakmono akeh lho. Minangka nak dikodimno nang ayat kauliya iku Kanjeng Nabi Muhammad sing nyekel 2 kalimat syahadat. Umar bin Khattab kereng koyo Bratasena, Pak. Lho ya apa Abu Bakar iku sing ahline tirakat. Utsman sing sugih koyo Nakula. Oh, Sayyidina Ali sing koyo Sadewa. Makane Nakula Sadewa iku ora ono kowe tau krungu kesaktiane Nakula Sadewa. Iya lho. Ora ono. Dan kowe krungu Sadewa sekti, Nakula sakti ning ra iso dipateni kuwi.
Makane Duryudana wae sampai wedi aku nak nglawan nang Kurasadewa cilaka. Wong kuwi sekti. Kenapa? Karena lambange sedekah lan haji. Wong nak sedekah iku bejo terus Pak uripe, Pak. Luput jembur. Sudah ketuin dalam mimbar. Sampai sedekah ki nglepas diri teko balak. Dadi gak ono ceritane perang Brontoyuda iku suwek ae nang Kurasadewa. Demikian sedekah itu sing digekno Kanjeng Nabi. Konsep Pak. Ini ada saling keterkaitan antara ayat kauniyah Pak. Jadi Quran itu sudah hadir dahulu berupa ayat kauniyah. Kemudian yang sekarang karena sudah dikiamatkan, dimulai peradaban Nuh, dihadirkanlah sakap suku. Nah, dari Hanok, sapa Hanok itu? Nabi Idris. Hanok iki bahasa Injile. Kemudian 30 suku. Kemudian nanggone Nabi Ibrahim lah diberikan 20 suku. Makanya Nabi, apa sih isine 20 suku iki? Wujud kita mbako mugolatul hawatin sikiyamu binafsi wadani yakudrotiro. Dadi ku sing dicekel Nabi Ibrahim. Nah, sing dicekel Nabi Idris. Nabi Idris lah orang yang pertama kali bisa menulis. Nah, maka disebutlah 30 suku. Alif, Ba, Ta, Sa, Jim, Ha, Kod, Dal, Zal, Ha, sampai ya. 30 huruf hijaiyah, 20 wujud Gusti iku suku sakap suku dirampung dadi siji wujude Taurat, diindahno dadine Zabur, dipastekke dadine Injil, dibuka rahasiane dadine Quran. Perjalanane iku dadi sing kauniyah ditamatkan karo Gusti Allah. Karek wong-wong iku diajari sing kauniyah sing tertulis minangka sanepane. Kepengin ngerti sanepane. Makane wong biyen iku pinter-pinter sak. Karena apa iku? Bahasane iki sanepan kabeh. Ning nedo, ning awakmu ora do. Quran itu sudah ada dari dulu itu. Dan kenapa Quran nggak diturunkan di tanah Jawa? Karena duluan diturunkan penduduk nanti. Quran yang berwujud kauliyah, bukan kauliyah. Durasinya sami. Di setiap saat, setiap zaman angkara murka turun, maka Bathara Wisnu nitis akan memberantas angkara murka itu, dan dia berada di balik layar tersebut. Jadi Krisna, Arjuna Susrobahu sama. Di mana dalam suatu nabi peradaban itu turun, maka Sang Kedir akan turun, dan dia berada di balik layar daripada peristiwa tersebut yang untuk ngajari umat manusia. Disinilah makna peradaban Quran yang sebetulnya sudah dari dulu hadir. Dan cerita ini ada di kitab-kitab hadis-hadis seperti para Ratu Sutasoma dan Negara Kertagama yang disatu oleh Brawijaya, Empu Tangkurar, Empu Panta, semuanya ada. Jadi ada pertanyaan yang begini, kenapa Quran gak hadir di tanah Jawa? Sudah hadir kan? Berupa ayat-ayat kehidupan, yaitu ayat-ayat kauniyah. Sama, wong sing darai putih cuman Puntadewa. Nah saiki Kanjeng Nabi Muhammad yang kawedaran syahadat kalimat kali asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Moko Puntadewa dulu yang bisa membaca Jamus Kalimusada, 2 kalimat syahadat. Apa?
kalimat kehidupan jejuduan. Isine mung jamu sekali musada ora tau roh kowe jerone. Jerone apa? Sastra Jendra Hayuningrat Aji Pangruwati. Dadine ya sastra cetha widi. Kalimat kehidupan. Itulah makna syahadat panetepan utama, syahadat hak sejati, syahadat kencana bani rumah. Muka kita ini tinggal lanjutin, berarti Arab karo Jawa sik disian Jawa sak. Jadi Nabi Muhammad dulu sudah pernah diturunkan berupa arti kata Muhammad, Nabi Muhammad itu bahasa Arabnya apa sih? Mulia, ada kemuliaan, terpuji. Orang yang terpuji. Saiki digoleki sosok nang pewayangan wong sing paling terpuji darah putih iku sapa? Nah, Puntadewa Samiyaji ya Yudhistira. Ayo, kongkon perang ra gelem nang jujur wae apa ono iki. Nah, yang bergelar Al-Amin Rasulullah jujur. Apa wonten iki? Masih perang yo jujur. Mateni Prabu Sulya wae ora langsung panahe diarahke nang Prabu Sulya, ora tega diarahke ngisor malah bandul panahe kena Prabu Sulya. Panahe diarahke ngisor bandul. Duel malah kena Prabu Sulya. Padahal nek dite Prabu Sulya ki matine karo Puntadewa, mergo Puntadewa ki titisane sapa? Sukrasrana, adike Sumantri Patisuwanda. Apal Gusti Kumala. Kemudian aku nonton wayangan terus iku. Patisuwanda ki patih sapa? Arjuna Sasrabahu sing lawan Rahwana. Ah, iku Rahwana pertama, kemudian Arjuna Sasrabahu matine karo sapa? Romo Bergawan. Nah, Romo Bergawan juga matine ambek sapa? Padha titisane pisan. Karena kuwi sunah. Sri Rama waktu itu dadi Dewi Sintang ngrebut kuwi Rahwana. Nah ya, menungso dulur papat minangka biyen Dewi Sukayi. Iku arepe dipek anak karo putrane Prabu Ngalengkadirja ya kuwi Begawan Wisrawa. Begawan Wisrawa iki njaluk wasiat Sastra Jendra Hayuningrat kakawin Mas Kawin. Akhirnya dikei Sastra Jendra Hayuningrat Ketut duwe anak pertama disebut Dasamuka. Dasa ki 10, Muka iku rai. Dadi raine 10. Rahwana mau. Mergo apa? Ya kabeh menungso duwe sedulur papat 5 pancer. Lah iku teko sedulur papat 5 pancere Begawan Wisrawa lan karo sedulur papat 5 pancere Dewi Sukayi. Kuwi makane duwe anak disebut Dasamuka. Duwe anak meneh sing nomor 2 disebut Kumbakarna, sing nomor 3 disebut Sarpakanaka, baru sing apik Wibisana. Wah, ngono ta. Jadi masa iki mesti mutmainah sing paling apik iku mesti ono. Iku isine Sastra Jendra Hayuningrat. Nek golongan kethek jiwa satriya sing sapa mutmainah kethek putih Anoman. Ya to, yo ana kethek sing warnane abang disebut Subali, Sugriwa, Hanggoda. Ngono lho papat ya ngono. Padha kabeh-kabeh iku sedulur papat itu kok Dewi Anjani. Mesti dampingi satriya terus. Dadi nek ana wong duwe jiwa satriya mesti dampingi sedulur papat 5 pancer itu. Amara Sufia Luama pun paena iku. Lah anak kowe angkara murka ora ketemu sedulur papat, ora ketemu sing dijenengno Semar Gareng Petruk Bagong, ketemune karo Wara Toga.